Jadi tenang pikiran, kanjeng kadi mangkin. Yang ayah di Kelungkung. Sané kuasa. Polis. Rwa gini do beli. Ada jelé, ada melah, ada idup, ada mati. Ini besik idup, ini besik mati. Hah? Jumah biasa idup. Nah, yang idupang jumah, idupang. Ini do idupang. Inggih para ya sareng sami, sadurung titiang nglanturang ngiring satua carita kita dah idep nih. Serem-sereman bedik. Penonton. Ini nyambung, nyambung. Ada uling sah gembok. Bawa Sumatera. Lampung. Nyang ya. Ada sing lén nih. Ini ring aturang pangastungkara ring Ida Suguna Kulun sané ngelinggih ring ajeng. Mangda sida Ida Batara malingga ring Siwa Dwara antar aturang aturang ayah. Om. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ajegang gumi Baliné malantaran antuk pangastungkara. Gitu. Ada orang yang ngobrol ya, orang yang Bapak, Bapak. Riantukan sampun niki, agak kasép niki. Wah, topéng pesu, yadnya sampun mamargi. Nah, ini di dalam mangkin. Ampurayang niki. Sebenarnya dari awal topéng niki, ngidang nyatua liu, masalah yadnya seluruhnyané. Nah, niki wadah hambutan, mangkin, beli sareng yang memarekan ring purian kita beli. Mangdané beli ngajak cang sing ada ya. Rereh wibawan puriné. Mangdané. Inggih, panggih, panggih. Panggih, panggih. Nyénda, nyénda tangan. Kapolsek itu. Nah, ini juga nih. Ya, punya hai. Punya hai. Ada loh. Ada loh ngengklak ini. Aduh, pegang, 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 Pak. Oh, dorong, Bang. Yang tak gigit, oh, dorong. Pegawai mamitang bulu. Ini nih, ha. Ratu Paduka Betara Dalem pinaka murdan jagat. Riantuka titiang pinaka jerakan dene sampun sayaga. Pacang ayah pegawan atang biar sepemetuan. Angot, bro. Menawi ta wénten, tel sabarentah pawecana pacang katiba. Urusan, urusan. Paling ayo, wes menggis. Wes menggis tuh baru ngarep. Suwun baru. Halus tuh. Suwun baru berasa. Ayo, ayo, ayo. Aku deh, nyet, nyet, nyet. Itu aja lo. Oh, ya, nyoba. Lo kan taruh mojo.